fy enw di Llunos Anwyl a dwi'n rhan o Aelwyd Pantycelyn ac yn wreiddiol o Milfra Sir Fôn. Enillais i y set sgrip stand-up dan Rhym Rhigain. A oedd yn syliedig ar fy ail mlynedd ym Mhrifysgol Aberystwyth yn studio gwyddiaeth ryngwladol. Oedd y darn... Wel, ysgrifenais i y darn fel ffordd llai traddodiadol o ddogfennu. Lle lluniau fod edrych yn ôl ar hanesion, cymeriadau, bob peth sy'n mynd i chwith, felly nosweithio allan sydd ddim yn gorffan yn briliant, det i'r rhan amla, erbyn hyn byth yn llywyrchus. Mwy na heb, just rhestru mywyd dydd i ddydd a beth i ddisgwyl o fod y myfyrwraig. Yng Nghymru dwi'n teimlo, dwi ddim am ddarllen rhan o Narn Allan oherwydd dwi eisiau cadw bach o urddas a dwi'n gwybod bod nain y taid yn gwylio, felly.